Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 4, mơ̆ng glông 26 truh pơ 34. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Dêh čar Pơtao Adai hrup kar hăng sa čô sai pơjeh amăng lŏn. Plă ñu pĭt ƀôdah mơdưh, hrơi mlam tŏ mơ̆n, pơjeh ăt čăt đĭ, blu đĭ, kơplah pô anŭn ƀu thâo ôh. Lŏn mơ̆ng pô gơ̆ brơi jing, hla hlâo, laih anŭn amung, laih anŭn bă kơ asar amăng amung. Lơm asar gơ̆ tơsă, ñu mă mơnek mơtam, yua kơ truh laih bơyan yuă. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Hiư̆m pơhmutu dêh čar Pơtao Adai? Ƀôdah mă hơgĕt đah mơ̆ pơhmutu ñu? Ñu kar hăng sa asar pơjeh bơngơi. Lơm arăng sai gơ̆ ƀơi lŏn, gơ̆ anet hloh kơ djŏp asar pơjeh ƀơi lŏn tơnah. Samơ̆ laih sai gơ̆, gơ̆ čăt đĭ hăng jing phŭn añăm prŏng hloh kơ abih. Gơ̆ bluh than prŏng tơl čim brĭm ƀơi rơngit dưi rai kơdăp dŏ gah rơgŭp tơ-ui gơ̆. Hăng lu tơlơi pơhmutu tui anŭn, Yêsu Khua yua đah mơ̆ pơthâo hiăp kơ gơñu, tui hluai kơ gơñu dưi hmư̆. Ñu ƀu pơhiăp ôh hăng gơñu, plă ñu ƀu yua tơlơi pơhmutu. Samơ̆ lơm dŏ hơjăn, ñu pơblang abih kơ ƀing juăt tui ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi hrơi Khua tal 11 amăng thun đăo. Ta rơkâo Yêsu Khua pơblang brơi kơ ƀing ta. Dŭm mơta tơlơi ñu pơhmutu anŭn. Anai amăng tơlơi ñu pơhmutu anŭn, kar hăng nao pơjeh čăt đĭ jing phŭn prŏng. Sĭt yơh ta yơh pô sai. Samơ̆ pơjeh anŭn jing mơ̆ng Khua Yang brơi. Laih dơ̆ng ta pĭt ƀôdah ta mơdưh, pơjeh anŭn ăt čăt đĭ. Djŏp mơta tơlơi pơjeh ta ƀuh ñu tui anŭn. Djŏp mơta jing prŏng tui soh, mơ̆ng anet truh pơ prŏng. Djŏp mơta. Pơdai ñu čăt đĭ tui anŭn mơ̆n, mơ̆ng ha asar pơjeh đôč. Jing hmâo sa phŭn pơdai. Phŭn pơdai anŭn ñu hmâo lu amung pơdai. Rĭm amung pơdai anŭn hmâo lu asar dơ̆ng. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ha sa đôč ôh, djŏp phŭn boh pơkŏn kar kaĭ mơ̆n. Kơtor ta kar kaĭ mơ̆n. Ñu čăt đĭ, ñu hmâo boh. Amăng boh kơtor anŭn, ha boh anŭn hmâo dŭm rơtuh, hmâo ha rơbâo hmâo mơ̆n. Asar pơjeh gơ̆. Anŭn yơh tơlơi Khua Yang Adai pơjing brơi kơ mơnuih ta. Kiăng kơ ta hmâo ƀơ̆ng, hmâo huă, hmâo yua. Amăng dŭm mơta tơlơi Yêsu kah hăng Khua Yang Adai pơjing tui anŭn lĕ. Tơdah lĕ pơjeh ñu ƀu thâo čăt đĭ yua hơget. Tơdah ñu čăt đĭ samơ̆ ƀu dưi jing prŏng tui ôh, yua hơget? Ta ƀuh laih, tơlơi anŭn ƀu djơ̆ yua mơ̆ng Khua Yang Adai. Mơ̆ng Khua Yang Adai ñu djŏp mơta prŏng tui, djŏp mơta đĭ tui, djŏp mơta lu tui. Samơ̆ ta thâo laih, mơnuih ta pơgăn hĭ. Mơnuih ta anŭn mă bruă soh. Ta lĕ ta thâo, samơ̆ ƀơi ƀơi anŭn, ta anŭn ƀu brơi pơjeh čăt đĭ ôh. Ƀu brơi phŭn ñu đĭ tui, prŏng tui, bluh đĭ bơnga, dua đĭ boh ôh. Anŭn yua mơ̆ng mơnuih ta. Kăn kơ djŏp mơta Khua Yang Adai pơjing kiăng kơ prŏng tui soh. Anai Yêsu Khua pơhmutu kơ dêh čar pơtao adai. Jing ƀing pô thâo luă gŭ tŭ hiăp Khua Yang. Tơdah ta luă gŭ tŭ hiăp Khua Yang, djŏp mơta amra jing tui brơi kơ ƀing ta. Hiam tui yua kơ ƀing, brơi kơ ƀing ta. Prŏng tui. Dêh čar pơtao adai prŏng tui. Mơtô kah hăng Jrai ƀai ta anŭn, tơdah ta ƀu mŭt đaŏ anŭn, ta dŏ hial mal ha čô jăn ta. Ta mŭt đaŏ, ta hmâo khul, khul ta lu. Tơdruă Jrai ta, djŏp plơi pla, jing juăt, jing mŭt sa hrŏm, jing sa drơi jăn. Laih dơ̆ng ƀing ta ƀuh laih, ta dưi hyu pơ anai pơ adih, ataih hăng jĕ, pơpă ta nao, pơpă ta dưi truh, ta leng kơ ƀuh hmâo ƀing adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp kơ ta, kuar mă ta, hăng ñu mŭt hrŏm hăng ta amăng djŏp mơta tơlơi hiam. Hăng ta ƀuh, lŏm anŭn ñu ta ƀuh anŭn, kah hăng anŏ djuai Jrai ta kơjăp hăng lu tui. Ta ƀuh khul jơnum ta jing prŏng tui. Ta dưi nao pơ djŏp čar, hăng mơ̆ng djŏp čar anŭn, ƀing pô mơnuih đaŏ amra čơkă tŭ ta. Hăng ta thâo laih, lơ̆m ta lui lŏn tơnah anai, glaĭ hăng Ama Adai, hmâo khul ƀing pô mơyang lu lin. Amăng anŭn hmâo ơi yă amĭ ama prin tha ta hmâo mơ̆n. Ñu čơkă tŭ ta. Anŭn yơh ta mơ̆ ƀuh dêh čar pơtao adai prŏng biă mă, ñu prŏng tui mơ̆ng ta anai, anet kiăng prŏng tui truh pơ dêh čar pơtao adai, truh pơ dêh čar adai. Tui anŭn yơh, anŏ ƀing ta. Yua anŭn yơh, mah tŭ ta anai, ta ƀuh dŭm mơta tơlơi gun tơkăk hiư̆m pă. Sang anŏ ta, plơi pla ta, khul ƀut ta. Ƀơi ƀơi anŭn ñu ƀu jing tui ôh. Anŭn yơh yua kơ mơnuih ta. Yua kơ mơnuih ta aka ƀu luă gŭ tŭ hiăp Khua Yang ôh. Kăn kơ tơdah ta brơi Yêsu Khua ngă Khua, jing abih tih amăng ta, brơi Jua Adai kơ ƀing ta. Anŭn yơh, ta đĭ tui amăng djŏp mơta. Amăng djŏp mơta, jing hiam brơi kơ ƀing ta. Sĭt nik, tơlơi tơnap, tơlơi gleh glan, ăt dŏ hmâo ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ ta hmâo pran kơtang, dưi găn gao abih djŏp mơta. Anŭn yơh, dêh čar pơtao adai prŏng biă mă brơi kơ ta pô. Anŭn yơh bơni kơ Khua Yang. Hăng kâo bơni kơ abih bang ƀing ta. ta hmư̆ kâo laih. Bơni kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng.